Helo. Mark dwi. Sian dwi. Wel, Sian. Beth licio ti wybod amdana i? Beth licen ni wybod amdana ti? Sa'n siŵr. Gwed rhywbeth gwahanol wrthai. Rhywbeth gwahanol? O'r gore, wy'n siarad gormod. Siarad gormod. Os rhywbeth arall ddylen ni wybod amdana ti? Wy'n licio gwylio pobl a dyfalu popeth amdanyn nhw. Wyt ti'n dyfalu'n gywir? Wrth gwrs. Edrych ar y cwpl yn y gornel. Pa gwpl? Na, paid â edrych arnyn nhw nawr. Pam? Drychodd hi arno ni. Mae nhw'n siarad amdano ni, a ni'n siarad amdanyn nhw. Wyt ti'n siŵr? Mae'r dyn derberau wedi gweud wrthi hi yn y sgert print llewbart fod e'n filiwnydd. Mae hi wedi credu pob gair. Ydy hi wir? Ydy. Ac wyt ti'n gweld y fenyw sy'n gwisgo'r het bobl? Ydw. Beth amdani hi? Mae radio dy hi yn ei chlist. So hi'n gwrando ar y dyn, mae hi'n gwrando ar y radio. A beth am y dyn da barf a siwmpwr streip? Mae e'n cwyno am y cwrw, ac mae hi yn y sgert binc yn ysgrifennu i Cosmopolitan. Wy'n becso amdana ti. Mae gormod o ddychymyg dy ti. Wedes i wrtho ti mod i'n siarad gormod.